Иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы ахәыҷқәеи аҿари аԥхынтәи рыԥсшьара мшқәа ахьырхыргаша аҭыԥқәа ахьырзалхым ауадаҩрақәа цәырнагоит. Убри инамаданы Ауаажәларратә палата аусуратә гәыԥ атәыла аиҳабыреи жәлар реизареи ирыднагалоит ахәыҷқәеи аҿари рыԥсшьарҭа ҭыԥқәа реиҿкааразы аконцепциа аус адулара. Уи аамҭа аҭахуп, убри аҟынтә аусуратә гәыԥ ахәыҷқәеи аҿари рыԥсшьаразы апрограмма ҷыда ашьақәыргылара аан хшыҩзышьҭра ҷыда аҭахарц азы иҟарҵеит ажәалагалақәа. Ахәыҷқәа рзы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа раԥҵара иадҳәалоу азҵаара изныкымкәа ишьҭыхын, аха уи лҵшәаданы иаауеит. Ари азҵаара алацәажәара аԥшьызгаз ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны аиҳабы Елена Кобахьиа-ԥҳа иазгәалҭеит ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа рхыргатә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара шхымԥадатәиу. Мы вот в этом документе как раз говорим о том, что хорошо было бы, если бы какие-то положения этого документа могли бы лечь и в закон о здравоохранении, и в закон об образовании, потому что детский и молодежный отдых сегодня в Абхазии — это очень важная составляющая нашего развития. Мы в Сухумском доме юношества видим просто, насколько это востребовано. Сколько сегодня детей нуждаются вот в этом отдыхе. Ну, мы говорим не только об отдыхе, да, мы говорим о развитии, потому что это качественное детство или качественное время, которое вы можете проводить в разных уголках Абхазии. Аԥхынра ҳтәылаҿы ахәыҷқәеи аҿари рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥқәа раԥҵаразы аус зыдулатәу маҷым. Иаԥҵатәуп иара убас уи аус ҳәаа ақәызҵо анормативтә база ҳәа азгәарҭеит аизара иалахәыз. Ахәыҷқәеи аҿари рыԥсшьара ахьырхыргаша аҭыԥқәа раԥҵаразы иҟаҵаз ажәалагалақәа инарықәыршәаны иазԥхьагәаҭоуп аԥхынтәи аамҭазы мацара акәымкәа, ашықәс зегьы аҩныҵҟа аҭыԥантәи ахәыҷқәа ган рацәала еиҿкаау аԥсшьара ахьырхыргашеи, иара убас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ахәыҷқәа рыдкылареи алзыршаша аҭыԥқәа реиҿкаара. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.